Pasahat. Jadi maho ito boruhasian parobain na burju. Ate. Asa jumpa mo mah songon hatanan matua tubuhan lalak tubuh sikuru mahamudi duluk ni purbatua. Tangyang name, tangyang ni bapa. Tubuhan anak, tubuhan buru mahamuna dua. Dongam mo namay sor matua. Asa pinati ko kujuro matuto penitapian. Tu dia peha mangalak kadalan muna nalahu pasari-sari rumah tangga munho. Tu si mahamo dapotan persaulian. Asa saha masulu saha matinugu tu bortean iti keras jala totong may di rodang di bulan. Upasah tamen non nagabe ulos helao. Tuho amak kela. Tangyang nami tu Tuhan. Saha maho tu panggabean hamuna dua. Saha tu parhorasan. Jala totong ma biramo ti Tuhan. Amang permusik nami. Asa upasah tame ulos helao. Badamang naho bartusi. Berhat madaina tubuhan lak-lak huina tubuh sikoru Berhat madaina tubuhan anak huina tubuhan boru laki saur matua horas madaina di tonga dalam nangdung sahat